Енді көзізі үмінді кәфиетізге қамет берем. Нұмы ғызгарды чезді? Все, фарқаны сездейсін? Масалам, вот сізге соз бермақ едіңіз, сіз айта олесі ма? Нұма екен сіз жүді анақа құрсан қыген арзу олі, например. Бір кітасын айта олесі ма? Хорошо, я на бар мы хорсан кладем. Так, хорошо. Пока. Хозяча хабал кладик. Яна. Давайте. Брикита, снайди ничего. Ну, босс уже просто на калам пункт ларкерит, сез уже маш голод кайлен траваргенс. Визуализация на калар, да, бу. Бізге просто пункт керейді, то есть бірнеште арзуларыз, да? Шу, үй дегенімді, машина дегенімді, и Малайзияге кішкене оғымымда барман дегенімді, и... Шу олсын да, шу оғылайым қошылы ұрмей, хамма жайге. Оғылыз хамма жайге қошылы ұрады, кішкенесі, йо, қоттасы. Яқшы қоттасы білі мұнасабатыз үнчемаз. Спрахахта. Мана, чин дила? Пулла, канча, айс, айс, кеват, мозу, пулла, нормально, я унча мас. Кемита, хар. Это пулла, айс, кеват, я пеша сюда, кеена. Чин дизма? Пулла, зачин. Чин дила? Барброша на санйос, генсер. Так, я на хас, тох, я кайтам с хас, да. Классно, я на нем. Ну, уже хорошо, да. Бар бір жүді жидді нәрселі. Америкаға барып кофе ішіп келіш қышқым езмеге. Вот. Уже хорошо. То есть, қарен, 17 сағат үчесіз, кофе ішесіз, да, яна қайтып үчесіз бәққа. Жидді маз. Но зато мазы. Вот. Бұ қырады уже, чуасыз, мысалы жидді нәрселен езбасылы. Бұл ұрады. Неге сразу шындан? Хазы, анақы, қымет тұрым, пожалуйста, сейчас. Хазы, берем это нафсы. То есть, неге жидді нәрсе езбасыз, да? Бұл болу ұрсын, бұл арада боп кету ұрсын. Масалы, манам көпіна қай арзуларым. Но, ахазыр кече. Сіз шында ғапыр басы типі біләсім, үшті гені өзі ең жидді арзуым бар, шы болса бол дейді, деген дейді. Шы бұл өліп кету ұрсын ма? Шында ғапыр басы рычын басыз ма? То есть, ұй, нема қылас ұй, қасызге ұй қызық ма? Чеделге қочап кеткіз кеп тұрген пайтта. Жұмасыз ма? Машын әрсі да қызық, правильно? Қазы қызығымаз башашыңыз. Мені масыра, мамына қатақым чағыла бар құды? Мені ұшыран жүді яқшы қораманды. Бұяғда самолетті отқазмейді да бір қылды үшін үшін көп омадым. Вот, например, мен арзуым баштып шылан, хамаса, ну, қатты бүші пробалы, күмуш болшы. Көп тақваламанды. Хамасен бүші пробамас, например. Бір қылар вапши бижутерия. Вот, то есть, бұнге ішләгім келеді. Мәні арзуым бөген, просто таққа деген нәрселер, бүжетері, мүжетері. Масалан, бітті кіргенде 500 долларге нәрсе сатуалу алыш.
Чунки ким гет сатвала алардым, хама насеге шет алардым, но такар чакар чакар мам нака насалеге маста, че масазм, шетал мас нахал. Сиба бу джидди мас. Понимаете, да? Сумка ям джидди, да, но бу джидди мас, да бу нарсаля, вот. Сога там джидди. И вот, то есть, оша арзу, унги шлагим келд. И кыгян сарам кет урда, да, увеличение, копай урда, копай урда. И брасым бархал, тому шорта ама, тупар челап калад, да, дит. Я сам кара маму пулюшат, потому маму же хилда сам едит сразу. Хан дима. Ну мы алди сам дим, а что нахер? Бол сразу борат, то есть осиги на топке же пошли. То есть сам ги кивят, ты кара дим брхалда, то есть ос додра бхалад, да? Чинки мы бар просто тешта тура, мы да, понимаешь, факат шарзунг, мы хардаем, бля, мы нам хахалат кенам. Бля, сиз мен неге барган сар, нам хахалат кенез, бля, мне калас. Чунки он дал деньги хохшла, амалга уж магенда, чунки хохшла ухлеше баштит. Котарл медиа. Бзаболе гене мадимус, харкун шкалат и жин шартамас. Шкалат сораса, да? Киндер сораса, харкун шартамас. Ну? То есть конкретный керей орзу. Просто Италия геборап, а шо макароны не еб, кайта бучу келеш. Уям болурад. То есть сабапсыз нарсаля. Сысайо хатчы, бут хатке дур обкой вас, чё вас мана сызэна кэзда. Хатчан дур классы сыс шу сайо хатты. Ну хазыр башли. Узбекистандан дум, это манку, башлу дим, параллельно. Кем еды пул, уша сайо хат изгеды мақчыма. Сыз мдады вас, уй алып, пул тамандан нормальны бова геным да, дадис, дорма? Ана кейе, а келе алмейсы сыз уша кунгече. Кем еды у пул, пул копай алмейды. Чунки, пул факат халп хохшей келад, хорсан кладиген нарсеге. Сыз у нарса хорсан кымасу кемеде, чунас сызмы? Унчу рухсат берин. Болмен. То есть, карин. Келда мы пул? Масалы, 200 минги на пул избор. 200 мин пулге кат саяхат кыса болады, сразу карин. 200 мин сомге. Например, там кайсы дурджоги бар, кесе боларкен автобусда, как раз тунап, оқатланып, ке қайдаракен сіз, дэту корп келес, болды, ушаны қырын сразу, рюкзакка алинды кетин, шуны қып келин, вот уже болды, уже, агер фақат сізі хурсан қыса шуже. Манам шуны қы кеман, хиваге бар кеман, бухараге бар кеман, хамаджоги бар, машында озымы туристтек, туристлан ичеде, группада юрып, юргенмі машина, через визуализация, да, буям. И хурсан болады, мазақыл, росы насылы сатып алардым өзімге. Нима болса емді, сатып алып алардым уже. Күпілім нима кейетсе. Но хурсан қылышы шарт. Агер сіз өзізден берсез гіне оласыз, да? Пүлі көпайшыны хоқлаш, бұ хайотта нимандыр алыш. А? Омақчы болыш үшін нима қылыш керек? Беріш керек. Сіз мамы доқтырып сізді? И хайот кетес бер, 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 бер. И кем дадуэс? Бер, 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 бер. А хайот бу козгу. И козгу ем сізгім доқтырыпты. Бер, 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 бер. Сіз козгуды өзіз көресіз үшін доқтырсет. И козгу ем дадуэс? Бер, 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 бер. Чонс ұшывагим кеуэт. А сіз козгу ем қарап ма дейсіз? Ма. И козгу ем сізгі шына дейді. Ма дейді. Торым козгу шыны көрсетадан қайтып? То есть, пүл агис кеватты мы көпірау? Бера білейін. Бери нозис, да. Конкретно бери вали. Да, уж он так копаю урод. А что рухсат берешь, что какие-нибудь моменты? Ты нам хозма ее взят кянемда. Где кабр? Бейш алтыда, жинны че, або кетті де нам. Галаты деге. Ой, ули. Ну ма, че за анаха? Енгел табиарли масмы да кен, жидди рахали конференцияда, ну тусоздаш дегенде кен. Ече хурсан болдында галаты уже тохтап қалды. Уже тохтады. Қаны язинчи, оқинчи? Да, махас, тахлил кабирама. А, были гохша, оглы были бараныш. Бетте кима арзу, сухас тохтап тури, оглы кима сизи ким? Алдын сизи ойлилик, да? Факат озизи ойлигенде гина пул келад. Факат сизи хурсан қылышке гина пул келад, да? Оглы хурсан қылышке кимиз, сейчас секундочку. Чун дезе? Сіз өзізі өзшіз керек. Сіз қайтке қоқылағыз. Вады бір қойгема десен. Вадес тұруырсың. Өзізден бұлшын кемейді пұл. Пұлы қануыны бар. Пұл қарамейді өңге.
Бұл фақат құрсан қыла деген адамге барады, өзін құрсан қыла деген, өзі кешеді дегенге барады. Масала, ата-анамге ұя берем, амаш кеген пұлымдан деген байтыздан башлап кемеді пұл. Өзімге машина аламан, қаса ата-анамге пұл ұя берем, десіз келеді. Шындыз мұ? Келеді шынды. Шынды үнгем, үнгем келеді. Конкретно хохласыз и жүді құрсан босыз. Ааа, бұлыш керек. Агер ұндан көрі Америкеге көчіп кетемен боп тұрса, ішізді, ұшы ұйдан көрі кемейді, яна ұйге бұл. Чөмәсіз мұ? Но бізі башығым шүпетті, йоқ. Йо, ростанын шынаға болшы мүмкінді, бәлкім сіз башқы давлат үшін яратылынген дұрсыз. Бәлкім барып көріп келіш келеді, шынаға пәтті кемейді бұл. Манда мамынаға болгенді, можна падальшы, да. Манда мамынаға болгенді, жетілгі оқшы кетішім керекен, енді хабарым йоқ. Шансыз ма? Интуиция көрсатылады, шықылып жүр. Москва, Москва көріп тұрудым, ақымен бермем ма? Бұлан, ішім үйрішмей апты да? Қаны қаманы үйрішмей апты? Клиент көп, ұнда ма фақат консультация қылардым, семинар йоқ. Отырып ма консультация яплашып апты? Ішілегім кеме апты да? Отырым ма да, сауалыға жауабам бергім кеме апты да, чығасын? Кейм айтында құп түшіндім дедім, барлық қайттым, қалқып, нема қалай болмасам, көче ешқысым, яна Москва. Чықпады, жұмасыз ма, кейм айтым маңын, енді бұ Москваның еті күнден бері қорбаман дедім, қамет берім, бұ плакат тұрпты, ешқынам, алды шыпақат тұрпты. Кейм айтында, бұпты Москва болса, чықсым Москва дедім, Москва екесі, Пұл активны ішілігінде келеді, жоғасын ану сүйуден егетші, жоғаны қап чықып кетесіз ану, тез-тез-тез-тез қаман жөйзен ақылып, спричос көлеріден зор чықады шүкіні, қаман енді әгер сізге еқсі болайын, болайын қыз еқсі, бірайын, мәжбұр аммаз. Қасташық енді моды, тұқына екір қыз бар шырды, мәйтті амма қаналы отырып тұрады, ұл айтты танышып, гәпләшіп Ұлы өзілері танышыш керек, ұлы чүнкі бұты нұмыры яшиді, ұлы сүйіп, байдадып, кейін тұрмыш құш керек, да? Шығасын, башқа че яшашығасы қиын, бір-бірін еп тәшиді. Сен нормальны ма? Вот, значит, шу бұлан чықуырдып шу белге, сорадым, нұма қылыш керек, бары бұр кетіш керек, да? Москва кетіш, тан алдым, де, чімді? Абубты кетсем кетеме, онда дедім, қаз тез-тез ішілеймен де. Ол сразу энергичный болдым, оша пайттан бері. Сразу ішілегім кеп кетті, клиент келді, ішілі ордым, и пулам келіші башлады да, ұшанас ма? Пулам кеватты, яны көп кеуді, яны ішілегім кеватты, пулы еғдым да кетіп қалдым. Тойыз Москваге дейшім, білам пул келіші башлады, и ішілегім ам келді, и заказам түшті, тойыз көпірағам таклиф қылышты, мамылан ішілі бер, маны сәнге пул. О бұдып, машина қалы көпайып кетіп, кетіп қалдым, бөнелі. Декен бізі бағда, оңгімізді башқа нәрсе болады, бойлиымыз, врачке көрсетамыз, өзіміз доқтырге. Бөнелі, пул фақат мақсат кекеледі, и мақсат сізі құрсан қылышыр. Москваге болсан, шүнчі оқыш бар екен, қанчы тренерларым кеуеткен екен, Москвада оқып, маза қылып қайткен ма. Декен үнгече, манам неге Москваны қабыл қыма өткенім, чүнкі өзі Қырымдан келудім де, яқында. Қырымдан 9 ай болдым де, 9 ай оқып келдім де, и қыч қанча вақт өтмей, өзі Москва шығып атты да, чығасыз ма? Аманда мұнақы нәрсі бар, өзі енді келдім ко, алдан яшада бір нече ел, кейін шыққарсан деген нәрсі бар, өзі дүшіна қаққы. Ақырыз, қалу мүтеді ең шарттамазды бәді. Байдымы, фақат сіз қоқылыген нәрсі, и сізді конкретні құрсан қысы. Келады. Сөнчі қазырдан башаш керек. Келәдейік де бұл машина. Машина болу ұрсын, қылуыр асын үшінді оған. Но қазыр нема құрсан қылады. Қазыр күкінді нема құрсан қылады. Ошаны қылыш керек. Дамалышке барыш. Даже, масалан, ұстырақат бағыда айланыш. Маза қып, өзізге пұл ішләтіш ану. Каруселіда. Маза қылып еш. Қычы саң ойламей. Полны өзізге сауны болса, сауны да, там бассейн болса, бассейн да, тойыз конкретный дам маза қылып. Ошандан баш едік. Мәне бұ құрсан қылады, бұ кенге пұл топшызге энергия берәді. Чынуасыз ма?
А бу язген нәрсәләрле, у вазият кечи ет кыздырып абар миде. Масалан, ман бүгін мороженый егім келеткен, бұсы зор, ең қымат, ну, 100-150 менге мороженый дейлік, да, шынақа, ойлап топелі, шынақа. Хоз егім келеткен бұсы, ман ертәңгі күнгече яшаш үші энергия оладым, агер хоз бермесім шы мороженый. Поняли? Ошаны беріш шарты. Ошанда келеді энергия. Оз вақтыда яна берішіз керек. Оз вақтыда. Оз вақтыда хорсан қылышыз керек. Хазыр кейінгіз кесе, хазыр кейінасыз. Кәмеді барып көріп келе оша кейім. Кен сезген бір тейін пүлсіз кейім сатыра деген жөге кірсіз чі? Қаттан дұр пүлі тапылып кетеді. Хазы ома, бұны еркелеге бәлкім қанақамас дұр, лекен айолы қадым шынақ қылады біл валилі. Қатын елем шынақ қылады. Сіздейін бөгем? Бөз болады. Тойыз қарын, бір тейін пұрсыз пұрсыз іші білін кірі. Сыр нама кедір қап кетіп, да, кейімінен қаресті. Ошетті сырра зон нама болады. Қайттан пұл алыш кере, нама қылыш кере, қатта пұл бар ұйды. Ануны сұлтсам, сырра зон ішеді. Неге ішлейді? Чүнкі сіз роза қатты қақылар өткен болады. Көзізге қышысы көрмейді. Неге башқа бәтті ішінамейді? Сізге барбір болады. Инстинкт үшіне қанарсы. Кемден кем болады? Жүді кемден кем. Енді әгер қақшызге босады, масалан, кейім алыш кереді барып, қатты пүлге өзізге. Асыз ерін бас. Кемден кем болады үшіне қа? Енді жүді қалбізге қашы кейім осез болшы мүмкі, масаламанды болген, тойыз, бұрожайге барш керек, а, сүйемкі, қақырас, етші батты сүйемкіге, ұнақа кеймейінді батты, да мәңге, ұнда тұрсынды батты, кейгенлер сез. И алдайым, япы осын жүді чүкірді батты, озы ма чүкір кеймейін ма, көп нәрзан чүкірді еш батты, да, а, кече мәне кейгенім бар көп, ұш әнеем алдырма бағызгече тақиынды батты, да, енді сүйемкі шынақа. Анақа шынақа, передачи бітті, оталайым, оналайым көрады, бұл яшыланы кеймаз майдым, а башқалайым кейінады күш шынақа дамы, үлдізілі кейінады, сіледі шынақа. Олайды бәтті, ой, о передачиліге мүмкін, бізәні кеге мүмкін бастайды, бұл ота оналай көрады еген, хоп дедім. Ошайын барды, енді кет оныз шынақа ерініп кет бамы, жуасыз мұм? Чүнкі ма қазы қалбымге қаршы кейім кеймінді, ерініп кет бамынды, ошай, ойламанда, ашындақ бардым, дозымам, етіп бардым. Чүнкі дізімі, ой ойлауында бірінші мартта кейініш кешінаққа кеуіменді, чүнкі кейініш болмазды, да? Ағу бірінші мартта ма шындақ кіріп кеуіменді, кейініш кешінсіз ма? Вот. Қалбаға қаршы болдым, болмейді қысынарсы. Ну, конечно, ма, яда алдым, өзім құрсан қылдым, кейін о кейімінен алдым да қайттым. Понеді, да? Қазды қалды дауым еттіраңыз, давайте отдохнем. Дамал валейлік.